Sa ceacht seo bhí muid ag fólamh faoi uimhreacha déanartha. Le hathraí ó uimhir déanartha go dtí uimhir déithúil, tá sé tábhachtach go bhfuil na cúigtaí dó ar rolas agat. Scríofaí muid éan amach i tabla is sraith a gcóil ón taobh heas go dtí an taobh clé. Braithn sé ar coibhéad digeidí atá in san uimhir déanartha atá agat an áit a stoppaí tú. Sa chás seo tá muid go stoppaí ag dó a gcuachta sé. Mar sin na dó a gcuachta haon, náid sin na haon go mleiscail, dó a gcuachta haon sin na dó a gcuachta dó, cethair, dó a gcuachta trí, ocht, tuair faoi deara go bhfuil tú ag dúbal an uimhir achan uair. Seo na cúachtaí a dó. Nes aber go bhfuil muid ag iarraidh an uimhir déanartha seo a athraigh ina dhéithúil. Is sonan sin ina ghra uimhir. Scríobhar muid an uimhir déanartha ón taobh heas arís go dtí an taobh clé, thíos faoi na cúachtaí de dó. Arís tá sé ionta tábhachtach go dtosaíonn tú ón taobh heas go dtí an taobh clé. An áit bhfuil na chéan in san uimhir. Seo na hebhratha na digeidí go mleiscail atá muid ag gol úsáid in ár uimhir déithúil. So mar hampla, tá haon scríofa thíos faoin haon, tá muid ag gol an haon úsáid. Tá muid ag gol an dó úsáid mar tá haon scríofa thíos faoi. Úsáidí muid an 8, an 32 agus an 64. Nuair simíonn muid na hebhratha seo a le chéile, dheoidh muid an uimhir ina dhéithúil. Sa chás seo, céad sa seachta tá ann. Déanaigh muid sampla eile. Tá muid ag iarraidh an uimhir déanartha seo a scríobh ina dhéithúil. Arís, scríofaí muid amach na cúachtaí de dó a gcóil is sraith ón taobh heas go dtí an taobh clé. Daig mé amach an chéad sraith an tam seo, mar tá seo bhád níos ciste agus ba cóirde a bheith cleachtaithe leis na cúachtaí de dó faoin am seo. An tam seo tá mé gol suas go dtí 128. Mar tá 8 digit im uimhir, mar sin de raithí mé suas go dtí dó a gcuachta 7 san am seo. Scríobhamsa an uimhir déanartha thíos faoi na cúachtaí de dó. Argamsa ar cathait a bhfuil na chéan. Tá siad an seo thíos faoi na cúachtaí de dó seo. Mar sin de scríobhamsa dó, 60 mar tá haon thíos faoi, 64 mar tá haon thíos faoi, agus 128 mar tá haon thíos faoi sin. Agus nuair samíomsa na hebhratha seo le chéile, fáimsa an freigra, ga 110. Anois tá muid ag gol arc ar an dóid chun déithúil a athraigh go dtí uimhir déanartha. Arís bé na cúachtaí de dó díthart. Tá muid ag gol an uimhir 104 a athraigh go dtí uimhir déanartha. Scríofaí muid amach na cúachtaí de dó arís. Thuaidh mé suas go dtí dó a gcuachta 7 na 128. Ach má arcann tú ar an uimhir atá muid ag athraigh, 104 atá ann. Tá 128 níos mó na 104 mar sin na ní bheidh seo d'íothrainn. Ach is é 64 an cúicht is mó a téanaisteach ann. Má buine muid 64 ar shiúl ó 104, tá muid feadcha le 10. Téan 32 is deach ar 10 an chéad cúicht eile síos.
Má buna muid sin ar shiúil tá muid feiceáil le 8. Ní héan sé déag isteach an 8 so bogam muid a ré go dtí a 8. Agus má buna muid ar shiúil 8 tá muid feiceáil le 9. Is iad seo na cuachtaí de dá atá go bhéh in usa jogging. Cur muid chéan híos faoi na cuachtaí seo agus cibé cinna tá feiceáil cur muid 9 híos futhú. Johnny muid sampla bhain eile. An tam seo, bhailan an ibhar 135 a scríomh ina ibhar déanartha. Arís, scríomhí muid amach na cuachtaí de dá ón taobh-eas go dtí an taobh clé I tabla. Daag mé amach an céad streic an tam seo arís, mar tá na cuachtaí de dá ar óla sogin. Rahí mé suas an tam seo go dtí ga céad céig sé. Is é an cuachtas mó a 135 an seo na 128. Má buine muid 128 ar shiúil ó 135, tá muid feiceáil le 7. Mar sinnda, ní rathí 64, 32, 60 nó 8 isteach an. An céad cuachta dá eile na a téan isteach seach na 4. Má buine muid ar shiúil 4, tá muid feiceáil le 3. Mar sinnda is féidir linn 2 úsáid, má buine muid 2 ar shiúil, tá muid feiceáil le 1. Is féidir linn 1 úsáid fásta. Anois chuirfí muid 1 híos faoi na cuachtaí de dá atá an usa jogging. Agus chuirfí muid 9 híos faoi na cuachtaí nach bhfuil an usa jogging. Ní úsáid muid ga céad céig sé, ní ró sin, bhí sin rá mhór, so stop muid ar 128. Is buint riail as na céisina ar Google Classroom.